Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo está mi gente? Muy buenas tardes. Miren nada más cómo está esta preciosa tarde acá en Wilmar, Minnesota. Aquí estamos en una montaña, mi gente. Aquí estamos en una montaña. Mire cómo está. La verdad está hermosa esta preciosa tarde. Aquí andamos un ratito acá con la familia, caminando un rato y bueno, pues vinimos a buscar un poco de leñas acá, ¿verdad? Y hacer una fogata más a rato en la tarde. Y pues aquí está mi hijo Cristian. Cristian, ¿cómo estás, mi hijo? Estoy bien. Ahora sí viniste a cargar leñas. Venimos a buscar unos cuantos ramos de leñas, ¿verdad? Es que ya está seco acá. Y bueno, pues también acá sale muchos hongo amarillo acá. Bueno, nosotros en Guatemala, nosotros conocemos esos clases de hongo. El año pasado vinimos a buscar muchos de eso, ¿verdad? Y la verdad tiene un sabor delicioso esos hongos. La verdad es muy difícil de encontrarlo en cualquier lado. Y bueno, pues vinimos a buscar, mira, ya tenemos unas cuantas ramas acá de leñas. Y vamos a hacer una fogata más a rato. Y pues así que salud y bendiciones. Vamos a bajar más contenido de video. Y bueno, pues así que pendientes, salud y bendiciones donde quiera que nos van a ver. Y pues aquí está el lago acá. La verdad, aquí en Wilmar, Minnesota, hay muchos lagos acá donde vienen a pescar la gente, ¿verdad? Mucha gente le gustan a pescar. Yo también, yo me encanta pescar, pero muy poco lo que la gente le encanta pescar, la verdad sí, pero casi no me gusta mucho comer bastante los peces. Entonces, me gusta pescar, pero no comer más que todo, ¿verdad? Está muy difícil para arreglarlo, ¿verdad? Y solamente a veces nos venimos a pescar y los amigos, ellos lo arreglan, ¿verdad? Más que todo, miren, hay muchos lagos acá, así como este tamaño, y los peces, hay demasiados peces adentro. Ajá. Mire cómo está el lago, está súper limpio. Y bueno, pues no solo esto, como les digo, hay muchos lagos, hay más grandes que estas montañas acá. Y pues calidad está estos lugares como el tiempo de verano, ¿verdad? Así que deja su comentario en donde nos están viendo. Y aquí estamos nosotros, aquí con la familia. Vinimos a caminar un rato y vinimos a buscar un poco de leñas. Y al rato vamos a hacer un pollo asado encima. Así que pendiente por los videos. Ya vamos a bajar más videos. Mira, esta rama está seco también y lo vamos a llevar a este está bien, amor. Ahorita le voy a quebrar este. Mire cómo está ese árbol, ya está seco, ya está tirado ahí. Y esto allá en mi pueblo en Guatemala nunca vas a encontrar una rama o árbol así tirado ahí, porque la gente ahí sí lo tienen bien limpio los bosques, ¿verdad? Nada de rama seca ahí, nunca la vas a encontrar así como está esta montaña, ¿verdad? Me acuerdo, la verdad sí me acuerdo mucho. Me acuerdo mucho cómo pastoreamos nosotros los animales allá en los bosques, ¿verdad? Muy alegre, la verdad, muy alegre. Y pues les voy a mostrar los hongos también. Voy a mostrar los hongos, cómo están los hongos amarillos. Y les voy a mostrar, mira, estos nosotros llamamos chicoy, lo sé. Chicoy, mire este pino. ¿Quién se acuerda de este pino todavía? En Guatemala, ¿verdad? Hay dos clases de pino, ¿verdad? Hay pino que da
Esta chicuyes, hay otro que dan otro como redonditos, ¿verdad? Igual, hay bastantes, hay en Guatemala hay muchos robles, hay muchos panales encima, los pinos, así como eso. Uf. Mire cómo están. Mire cómo está mi hijo. Trajo sus costales para buscarlo todos los chicuy. Aquí también se puede venir a hacer unas carnitas acá. Antes aquí está muy limpio acá. La gente viene a hacer carnitas acá. Antes había una parrilla acá cerca también, pero ahorita ya no hay. Acá si tienes una cabrita, unas ovejas acá, empiezan a comer todas las hojas verdes. Así que saludos, bendiciones. Ya vamos a recorrer un poco, vamos a entrar más adentro de este bosque porque este está grande. Mire cómo se escuchan los sonidos de los pajaritos. Calidad, se sienta el sonido, la naturaleza, ¿verdad? Los pajaritos cantan. Bonito, bonito, bonito está ese bosque. Así que cuídense mucho y luego pues ahorita les voy a mostrar cómo están los hongos amarillos, lo que nosotros comemos, ¿verdad? Aquí en ese lugar sale mucho, bastante, mi gente. Así que ya vamos a buscarlo y les voy a mostrar cómo están.